Ya bia rɛy ni da̱ŋ dhiec ɛ tɔ̱ bia rɛy kɛ mal cärɛ bi lɛ mɔc kɛ diet kua bɛ rɛy cia la wäl kɛl. Malɛ malɛ kɛ run waŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw malɛ. Ya brother Gatwec malɛ ci nɛr kɛ malɛ kä mɛ ji̱n baba malɛ. Ya ji̱n ji̱ ram mi nhiam cɛ nɛn kɛ screen. Bia rɛy kɛ mal, bia rɛy kɛ mal. Bɛ lip bɛ cɛ bɛ lip kɛ dit. Yeah, brother Waduɔth ci bath alɔŋ a. Waduɔth ci bath bath mi di̱i̱t diɛɛr ji̱n a thi̱n. Yeah, ci bath alɔŋ. Ya nya wäl ni nya ki malɛ. Man mɔ gɔaa lɔ malɛ cɛ nɛr kɛ malɛ. A wi̱c juɔc malɛ man mɔ gɔaa. Cɛ bɛ lɛ cɛ rɔɔdɛ bɛ lɛ mɔc kɛ dit. Simon Dɛŋ Elder malɛ. Malɛ Gatdɛŋ malɛ. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ ran Kuɔth. Ɛ nɛr in diaal. All right. Best regard to you, Garmar malɛ. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ mɔ gɔaa lɔŋ gar mɛ ci nuɔr wee moc kɛ riɛk. Ɛ moc riɛk ni kä Köpɛ ni kä West ma ni East. Good to see you. Malɛ ci nɛr. Ya brother Gatluak man mɔ gɔaa lɔŋ man mɔ diɛ lɔŋ. Cuɔl bi liɛw man mɔ diɛ lɔŋ malɛ man mɔ gɔaa nɛy diɛɛr a kɔn ci bɛ rɛy. Nyuɔrɛ kɛ mal. Dämari Paris malɛ. Man mɔ gɔaa lɔŋ. Malɛ diɛɛr ci nɛr kɛ malɛ. Ci nɛr yɛn diaal lɔŋ. Gar bɛl bol malɛ. Man mɔ gɔaa lɔŋ. Ci nɛr kɛ malɛ. Ya mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t ɛ run waŋ kä ŋa. Ŋuɔ̱t ɛ kan ɛ cop kä afternoon. I think afternoon kä ji̱. Ta̱a̱ kä mid morning. Gɔaa ci nɛr ɛ mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t malɛ. Isaac malɛ. Brother Kɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t. Ya. Bia rɛy kɛ mal tɛkɛ ti go̱o̱rä ɣöö bä lat tɛkɛ message mi go̱o̱rä bä ka̱m nɛy ti kɔn te piny cieŋ. Tɛkɛ message mi go̱o̱rä bä ka̱m nɛy ti kɔn te piny cieŋ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Mabuɔth Dhɔl kɛnɛ Gatnyalɛw Biliw. Ɛn ta̱a̱ kɛ some announcement ti go̱o̱rä bä lat before. Kan wä rɛy ruac inan go̱o̱rä bä lat cɛ nɛy ti diaal mal in gɔaa lɔŋ. Ya lɛ kuur malɛ. Malɛ mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa. Nunu malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ, nyamim gɔaa nyamim, mal mi gɔaa lɔŋ, baby sis, malɛ diɛɛr. Malɛ nyankun jɔk, malɛ, malɛ diɛɛr. Ji̱n a thi̱n malɛ. Good to see you, nyama. A gɔaa ma bär. Malɛ. Gan ma dɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, ca inɛ tuler. Cɔl ŋa tuler. Gan ma dɔŋ. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ ca nɛr ɛ tuler. Walai gar ma dɔŋ ji̱n funny lɔŋ. Cɔl ŋa tuler, right? Jɛn cieŋ mi ci wun nuɔrä dap, okay? Gɔaa ni lɛr ciɛ köpɛ wun kulɛ dap, ciɛ jɛn. So mi tɛ guam ci ŋa jiɛ lɛr cin gɔaa kɛ ji̱ ci nɛr tu. Gar ma dɔŋ. Na nɛn di wun nuɔrä. Wun nuɔrä mi ci rɔɔdɛ jakä ca ŋa̱r ŋa̱r a pi̱dɛ ni wal. Wur mi kɔk kɔk. Wur wec gua̱a̱r ni jak gɛy. Gar gɛɛkä ca rɔ jakä ca yɛ ŋa̱r ŋa̱r a pi̱dɛ ni wal gar ma ba yɛ kulɛ di la pal la ji̱n ciaŋ ɔ dee kuoth rit kö ji̱n ji̱ ram mi kɔk kɔk. Cɔl ni nyiman ni tuler. Ci ti kɛ lesson. Ha? Doctor Machar Biba. Ram lo̱w Machar kɛnɛ Division 20. Ba riaw ni pit ni rɛy pi̱i̱ni dee ni wal. Ci nɛr kɛ malɛ däman nyal mi yɔ̱ŋ. Nɔ a nindu jɛn la pal wä bä i̱ bä lɔk. Okay. Lo̱n wä bi bä lɔk nɔ a jɛ wä la ti̱i̱ wanɛ mɔ bä. Wä do̱r tɛkɛ yɔ̱ŋ. Kä tɛkɛ nɛy ti gɔw. Yɛ jɛn. So ŋän thaa bunydu. Bä lɔcdu lak bi luny dup. Okay. Ya cɛ gɔaa cia bɛrɛ yɛn cia marä diaal tɔ̱ te nɛn yɛn tɔ̱ luaŋä kɔ bia message ɛmɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal kɔn la wäkä kɛ mɛ la jiök yɛ bia message bia cia ɔ. Gɔaa lɔŋ. Malɛ Kenya, Biɛl Gaŋ, malɛ Nyanar, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, my beautiful cousin, malɛ ji̱n thi̱n malɛ. Mani di̱i̱t, good to see you, nyam mi gɔaa, nyaŋ kuay. Malɛ jiök yɛ bia message bia share. Ɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy kɔ̱kiɛn in kɔn däŋ kan pec kan jiɛk kɛn bɛ kɛ wä jiɛ. La thop kɔn ni message ni jɛn la dun la da ɣöö bakɛ ruac bakɛ yɛ no̱o̱ŋ te kän yɛn kɛ liɛŋ bia kɛ bɛ liɛŋ bat bia kɛ nyɔk nam nam ɛ jɛ. Ruac nan ba ruac tin kɛ nhiam a kan wä kä min göörä wä ba lat kɛn nɛy ti kɔn a te kä dhɔr mi cɔal kɛ West Akobo. Kɛn nɛy ti kɔn a te kä Waat. Ɛŋot kan ruac kä mi lat min go̱o̱r a ba lat kɛ kui̱diɛn te kɔn ka nɔn min ba lar kɔn ɣöö kɔn te kɔn a gatdan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi very important boy, dhol mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi la ti gɔw kä Nuer community ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛn ɣöö Nuer.tv cɛ luny leni tëë kɔn mɛ ci ɣɔw cɛ lɛ ben piny amäthɛ. Mɛ ci ɣɔw rɔɔdɛ ka̱m piny amäthɛ ci Nuer.tv cɛ luny jɔk kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä. Nuer.tv lɛ ti lɛ ti ŋuan. Ŋi̱i̱cä kɛ kui̱ ciɛŋä kɛ jɛn ciɛny a gaat tin kɔn ca cieŋ ti kɔ̱kiɛn ca ka adap ɛ kɛn wi̱ni ti gööl. La bäkɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi na bɛ ruac ba ni ti dit ba kä nööŋ bi gaat kɔn a nhɔakɛ liɛŋ bikɛ liɛŋ. Nuer.tv bä lɛ dee promotion kä gaat diaal kɔn lat kɛ ti gɔw kɔn ɛ kɛn. A te kɔn kɛ gatdan kɛl mi gɔaa mi la kɔn a guiy. Mi ŋäc yɛn ni ciötdɛ ɣöö jɛn la cɔɔl rɔɔdɛ Nyawegɛ. Nyawegɛ a la bak Nyathiɛp. Bak Nyathiɛp ba nöŋ live run ɛ Nuer.tv. An go̱o̱rɛ yɛn diaal yɛn i̱ diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ɣöö ŋän gua̱a̱th bakɔ ben live run kɔn ɛ gat ɛmɔ go̱o̱rɛ support dun ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ bia com. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö ram mi tekɛ mi derɛ go̱o̱r ɣöö derɛ lät kä jɛ ɛn gat ɛmɛ. Derɛ lät kä jɛ. Kɛ ɣöö min cä nɛn mäni ji̱n bɛ ciɛ nɛn. A gat mi ci bɛ raar cɛ comedy mi gɔaa mi cieny dhɔran cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn baŋ Nyathiɛp tɛ ti gɔw ti ŋi̱i̱cɛ. Ŋän mi ci wä guɛyɛ raan la guɛyɛ ni mi latdɛ. Ɛ ɣöö jɛn cieny ni do̱ran mi ciɛ däk ni ɣɔw. Gat ɛmɛ gat kɛl rɛy gan diaal mi thilɛ ciaŋ kuethä. Mi luuy mi nɔŋ rɛy community kädan ban ŋi̱i̱cɛ. Tɛ ti gɔw di ŋi̱i̱cɛ ni kɔn. Ba nɔŋ live run ɛ Nuer.tv the same time. Jɛn gua̱a̱ bi ben ŋa nɛy live kɛ jɛ. An go̱o̱rɛ jɛ ɣöö yɛn Nuääri diaal bia nyuɔ̱th nhök. Nyawegɛ run ba bi thiec yɛn Nuer.tv. Amäni ciek ni Nyawegɛ bɛ bɛ lar kɔn ɛ ɣöö jɛn kuän kɛ kɛ ruɔ̱ndiɛn kä jɛn tɛɛ wi̱nɛ. An jɛn tɛkɛ ti go̱o̱rɛ. Kän te diaal ti go̱o̱rɛ tɔ tin ŋua̱ŋ kä jɛ kɛn ma bɛ i̱ cu ŋa̱a̱ tɛɛ mi te ji̱ mɔ. Loc ni ɛ jɔw banɛ bɛ luɔc jɔw ala ɣöö jɛn ɛ gat mi ci ben cäŋ bɛ ben cäŋ run kä channel an cɛ baŋ a ti cɛ kɛ jiɛ. Rɛy gan diaal kɔn lat kɛ ti gɔw ɛ kɛn bä Nyawegɛ ba nöŋ live run ɛn ɣöö jɛn banɛ ben thiec. An bi riet ɛn ɛmɛ bɛ wä kä nɛy tin kɔn ɛn cal kɛ ji̱ Walgak, wur mi cal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ wur mi cal kɛ Taidɔr. Taidɔr yɛn ɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ŋä nyandɔ pal ruac kɛ yɛmɔ. Mi la ruac kä social media ni wän. Kä ci ruac bi päl kä social media ko tin latdä. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti nhɔakɛ liɛŋdiɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lɔcdiɛn ŋot ɛ cäŋ. Ɛn bä ruac kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Mawei Puɔt. Min cia yiɛn. Kä cia tuɔ̱c yio̱w diaal tin kɔn tin go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ dee lony ni gar puɔ̱t ni Mawei ku la kuäär bɔw cieŋ pa duec di nääri. Kä mi wëë kɛ message dee kä yɛ. Ji̱n wur mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cärɛ kɛ mi a jɛn ji̱ ram mi nan la raan Walgak kä la gat Walgak. Mi dee ji̱ Walgak diaal tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ derɛ kɛ protect. Dee gat dɔ̱diɛn mi la gat Köpɛ. Ciɛ gat dɔ̱diɛn mi la gat Lɔɔkä. Derɛ kulɛ wä ben kɛ jɔa. A ben nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Walgak. Bä rɔ kulɛ wä ma luäkdiɛn ciɛ bä kulɛ bä gaŋ kɛ jɔkdu. Message nɛmɛ bä wä kä ji̱ ji̱n gat tuɔ̱ɔ̱ŋ ni Macuc. Kä ba tuɔ̱ɔ̱k kɛ thiey. Ɣän tɛkɛ warɛgak mi cä jiäk kä cä nɛn kä social media kä ca jäk kä ŋä. Ni kɛ cäŋ ɛ danɛ jɛy kɛ ŋä gua̱a̱th ɛ danɛ jɛy tin ca jäk kä ŋä dee ben dee bɛ raar kɛ jɛ dee bɛ ruac. Warɛgak ɛmɔ warɛgak mi lar jiɛk ɣöö ca gar puɔ̱n ni Mawei ku la kuäär bɔw. Cieŋ pa duec di nääi. Jɛn ca kum kɛ yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound. Kɛn yio̱w ti 1.5 million ɛ tɔ̱. A wa kum a wur mi cɔal kɛ Mabothɔl. Kä warɛgak kɛ ɣöö ba gar puɔ̱n ni Mawei ku la kuäär bɔw ba kum. Jɛ yɛ kä sub county dun mi ku la duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo County a la Walgak Payam. Mi tha̱a̱ny wur mi cɔal kɛ ji̱n. Ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Thiecdä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ duer nan ca jäkni wur mi la kuäär bɔw. Ciɛ gar puɔ̱n ni Mawei. Ɛŋu ɛ duer in diɛn mi ca jäk kä jɛ mi kuɔ̱m kɛn jɛ kɛ yio̱w ɛ tɔ̱ cɛ ŋu lɛl. Jɛn ɛ ca mi nyuɔr luaadɛ. Wa käp cäŋɛ dan kɛ ɣöö jɛn nɛy tëë kɔn tëë wëë cäŋ nɛy ti wanɛ kɛn ga̱r wanɛ kɛn ka̱ny. Mëë cikɛ cop gua̱a̱rdan ɛ cikɛ cop thi̱n. Cikɛ wä go̱r kɛ tëë go̱r kɛ kɛn cikɛ nyan ca det cakɛ jiɛ kɛn cakɛ cuayɛ kɛn. Mëë ca kuäär bɔk ca jiɛ kɛn wi̱c jäl ca käp. Nyuurɛ bä känɛ kɛ yual mac kä thilɛ mɛ cɛ lar kɛ. Ala duel ɛnan ɛn kuɔm kɛn raan kɛ yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound. Ɛ duel ɛn diɛn. Dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lär nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ ran. Dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lär nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ran. Kɛ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ mi took yɛn kɛ a jɛn ɣöö bɛ tëk kɛn ɣöö bɛ li̱w. Mi wee wä kään cakɛ yor piny ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ran bɛ li̱w. Ɛ duer in diɛn mi ci ma wee puɔ̱t ɛ la̱t. Thilɛ macdun mi cɛ naŋ. Thilɛ ɣɔ̱ɔ̱kun cɛ naŋ. Thilɛ nɛy ti cɛ pen wä kä yɛ. Thilɛ ram mi cɛ lar ɛ ɣöö jɛn i̱ tɛɛ wi̱ni nyuurɛ la cap mi nyuur ciëndɛ. Cia käp cia bi kuärdɛ cia naŋ kä cia wä yiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee yɛn a lar naath ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ yɛn la but yɛn ruac kä social media. Ŋän cä kuëth nya lɛw ca bä kɛ kɛ kuëth nya lɛw ɛ wur kuan mi no̱o̱ŋ ni jɛ kɛ däk dhɔaar kɛ ɣöö jɛn ba lɔw bä näk kɛ tëëdɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca campaign ɛ ŋuɔ̱t ka̱n kumɛ nɛmɛ känɛ ni wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Kuëth ca campaign ɛ nɛy tëë kɔn tëë kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mëëdan ɛ kuany kɛ jɛ kuany kɛ jɛ kɛ party SPLM-IO. Mëë nööŋ kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y nööŋ kɛ jɛ kɛ mal 2018. Kuany kɛ jɛ kɛ kumɛ SPLM-IO jɛn ɛ kulɛ riak kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛ jɛn cɛ jiɛc kɛ tëë gat ram a ca̱r kä ciɛ kuany ram mi ciɛ kɛ acting chairman. Mëë ca nööŋ Riɛk Ga̱a̱y kɛ go̱r to̱k kä ɣöö bi ɣɔw tekɛ ko̱r rɛy dhɔaaran. Cu ji̱ köp ɛ wee ɛ wec kɔc. Ɛ ɣöö ri̱n mi cɔal kɛ i̱ wec kɔc ciɛ lat Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ gat Nyalɛw. Ca wee mi cɛ nɔ ɛ gat Nyalɛw ɛ ci gat köpɛ diaal tin la gat dieel ciɛ gat wunä kä köpɛ cikɛ lo̱k ɛ. Cuanɛ dep li̱th no̱o̱ŋ rɛy dhɔaaran kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Minɛ ni nɛy ciötda i̱ ɣöö cɛ bi ɣööth ala ɣöö bɛ naŋ gua̱a̱r dee a i̱ ɣöö bɛ te ni thäri niɛmni. A te rɛy kɛ a i̱ ɣöö. Mëë ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kuëëth. I̱ thui̱c dee te rɛy dee ciɛ ta̱a̱ nan lɔc inan tekɛ jɛ. Ciɛ jɛn ciɛ lät kɛ jɔw a i̱ ɣöö. Ca kuëëth ca campaign ɛ ŋuɔ̱t kɛn ko̱r irom. Mɛ luni ɣöö jɛn ɛ laar ɛ jɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal ɛ la ji̱ köpɛ. Ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ kuëëth Nyalɛw ciɛ commissioner. Ciɛ commissioner Akobo. Commissioner Akobo ɛ John Wi̱i̱ Yual Lul min ca kulɛ kuany kɛ ciöt SPLM-IO kä county Akobo. Kä reality mi wä na kä peace agreement ɛ ca thany kɛ 2018 ɛ duŋ IO. Mi luni ɣöö mi ca wä kuany kɛ raan ciɛ dee kuany nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ dee jɛ kuany nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ IO. Kä kɛn nɛy ti kɔn dee kuany kɛn. Ŋän bä ŋuɔ̱t kɛ mi cä bi ruac kɛ gat Nyalɛw kɛ jɛn ɛ wur kuan cäŋ ni mi nɛɛnɛ jɛ cɛ yɔm i̱ yiëë yɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ɛ ca na cɔw kɛn wal mec. Ca nɛn cɛ yiël ɛ gat Nyalɛw jɔc ni nyin kä ti kuɛl kuɛl kɔn kɛ lec kɛ ko lec kɛ kɛn kula jɔc ɛ la wäŋkɛ. Cä bi ruac thi̱n kɛ jɛn nööŋ kɛ jɛ ɛ dep lieth. A ram kɛl mi ca la thok lieth ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ niŋ tet. Thimɛ bä la̱r kɛ kɛnɛ niŋ tet ni dho̱l nan cɔal kɛ ŋa̱t kä. Thimɛ bä la̱r yɛ kɛ yɛn kɛ yɛn dep lieth ti ca la̱th ni kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Juɔc yɛ dan ɛ juɔc kɛ yɛ kä köpɛ. A jɛn ɛ kulɛ wä ben kɛ yɛ rɛy. A la det a la niŋ tet tik bo̱r. Mi ruac ca̱a̱r dol a gaat ti tiɛn ɛ kɔn jiök kɛ biarä nä kärɔ̱dun. Tɛ lɔcdɛ min kulɛ tɛth kɛ lɔcdɛ lɔŋ wä gaat gua̱a̱r ni gaat di nɔc gɛ kä ca ŋa̱c ɛ ɣöö pɛl yɛn. Ni wän la ŋa̱c ni wä cɛ cia confuse kɛ mi lät yɛn ɛ. No, lɔw pɛl kɛ. Thiec dee jɛn ɛmɛ min göörä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ran. Bakɔ yio̱w ben ka̱m yio̱w tin kɔn in ca ala yio̱w ja̱a̱ni. Bi nɛy kɛ ben ka̱m yio̱w bakɔ kɛ bi thol. Kɛ duer mi ŋäcnɛ yɛ ci gatda jɛ la̱t kɔ ci nɛy go̱rɛ bɛ li̱w ram ɛnan. Bakɔ yio̱w bɛ thol. Bi nɛy yio̱w bɛ thol ciɛ ba yɛ ba ka̱m yio̱w. Kä mi ɣɛ buɔth ɛnan ci yɛ ɣaŋ kä wa̱a̱t. Ji̱n puɔ̱nydɛ ji̱n ma cu jɛ ji̱ la̱r nɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ ma wɛy puɔ̱t. Ca yio̱w ti 1.5 million ca kɛ bä ka̱m yɛ kööp bia kulɛ wä rɔm ni rɔ yɛn ama bo̱o̱th dhɔl. Ci jak guäth kɛ bi thop yɛ. Mi göörä ɣöö bä la̱r yɛ. Ci nɛy kɛ bi ka̱m yɛ. Dee kɔ kɛ thol kɔn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat jak guäth tin ca gat nan dapɛ kɛn. Ŋuan nɛy. Ŋuan nɛy kä Western world kä amäni ni ɛn cieŋ nan cäŋ kɔakɛ ni ɣɔ̱k dee yɛ ka̱m ɣɔ̱k. Dee yɛ ka̱m ɣɔ̱k dee yɛn kɛ wä cam yɛn ama bo̱o̱th dhɔl. Mi tɛk kɛ duer mi ci ma wɛy puɔ̱t ɛ la̱t. Duŋni ɣöö kɛl ɛn bä la̱r ji̱ kä bä no̱o̱m mi ji̱ jɛ nɛn. Ma wɛy puɔ̱t dee wur mi ci dhɔr nan cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ yi̱t dit. A wä ni nhiam cieŋ ni kä jiöör. Cɛ lätdä kä jɛn ba ca dap rɛydɛ. Ciɛ däman nyietdɛ däman wuni. Nakä jɛ yɛn ama bo̱o̱r. Ca yɛ bä ka̱m yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound kɛ ɣöö jɛn i̱ biarä kulɛ wä rɔm kɛ kɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛɛl in gɔaa te thi̱n ram mi näk ma wɛy. Ciɛ wur jäŋ mi bä kä Warap. Kä ciɛ Bahr el Ghazal, kä ciɛ ram mi bek Bor. Ma bo̱o̱r dhɔl ŋa̱ckɛ kä mäni gaatkɛ. Gat dhɔl ma bo̱o̱r. Guiy ŋä gɔaa ŋä nyandɛ wä mɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Wur mi cɔal kɛ ma wec puɔ̱t nan ci naŋ ciɛ däman nyier däman wuni. Kä nɛy ti cɔal kɛ cieŋ pa duec di nɔy ti te kä kuny kɛ payam. Kɛ wuni kɛn cikɛ män. Ti naŋ gatdiɛn baaŋ kɛ kui̱ buath ɛ näk ji̱ kɛ ɣöö ji̱n rɔm mi rɔɔdu kɛ nyi lɔɔkä. Kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Bä ji̱ la lär today mi ken ni liɛŋ. Liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn a kueth nya liak yɛn no thilɛ ji̱ thi̱n, thilɛ jɛ thi̱n Jɔŋ Lɛc thilɛ thi̱n. Jɔŋ Lɛc thilɛ ji̱ thi̱n. Bä lar ji̱ yɛn ɛ Macoc tuɔ̱ɔ̱ŋ a ɣöö ji̱n Macoc ŋa̱ckɛ kä mäni gɔɔl lu a gaat pa duay. Ala nɛmɛ la kɛ jɛ walɛ ca lät kä yɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ca bä lar cieŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ci Wäl Nyääk ba lar kɔ gɔaa kɔn gaat in nɔy gɛ kä ɣöö kɔn i̱ ca nɛ ja̱. Ca nɛ jiök ɣöö yɛn ɛŋä nɛmɛ thil ram mi biɛ luäŋ kɛ yɛn biɛ wä thut tɔ wiaa kɛ wiaa na rɔl ɛ ɣöö kɔn bäŋ nɛ bak ban rɔ bä nä. Ca bä lar nɛ yɛ Wäl Nyääk ci Kuoth wec lɔɔkä Kuoth gaat in nɔy gɛ kä cia ka̱m raar. Lɔc wurä mi thiäm thiäm kɛ Wäl Nyääk mi gula biɛtdɛ mi naan jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɔcdɛ cɛ stamp. Ciɛ jɛn ca kɔŋ ŋäc gɔaa wä yɛn puɔ̱nykun bä yɛn kɛ wä jɛn go̱o̱r yɛn ɛ bia dhɔr nan bia dä duŋdɛ wä yɛ lar nɛmɛ. Ma wee ca yio̱w ti kɔn ca kɛ bi thol la ba kä ka̱n yɛ kɛ wä thil duun mi ci ma wee puɔ̱t ɛlɔ. Ɛni ɣöö bä yɛ jiö ciekɛ ji̱n gat dhɔl ɛma bo̱r näkɛ kɛ ɣöö kɔn kä gaat ti kɔn ɛ cal kɛ gaat pa duec di nääc dhɔrun kɛnɛ dhɔr gaat pa duec di nääc thilɛ kɛ käth. Thia̱kɛ. Mi ci bi lɛ la ɣöö i̱ jɛn i̱ kam kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Ko nɛmɛ ti lät yɛn kɛ ti tämɛ go̱o̱r yɛn ɛ bi pɛn kam ni nath. Ma wee mi wee wä li̱w bɛ li̱w kɛɛl bɛ jɛn ba col kɛ wuni. Ca bi col kɛ wut kɛɛl ba col kɛ wuni. Ji̱n gat dhɔl ɛma bo̱r kä ba col gɔɔlu. Ba col gɔɔlu. Ba col gɔɔlu kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱ckɛ kä mäni gaatku. Kä mäni ji̱n mɛ cal kɛ ma cocɛ ala nɛmɛ kui̱ gɔ̱a̱rɛ. Nɛmɛ kui̱ gɔ̱a̱r mɛ la nyuur la gui̱i̱ni wä wuni mɛ mɛ la wä riet kɛ riet mɛ la man rɔ jɔw wuri mɛ. Ji̱ lar nɛmɛ wä ji̱ ma yɛ nan ciɛ dhɔr nan cal kɛ wal gak. Ciɛ dee bä dee ji̱n. Mi ti kɛ gɛm kɛ gaat pa duec di nääc kɛ ɣöö ɣän ca ŋa̱c ɛ gɔaa tämɛ bä mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ ɛ duŋ kuäärä mi tekɛ nɛy ti kɔn. Mi nɔŋ ji̱ mec kä lɛ ɣöö ci gaat pa duec di nääc cikɛ lɛ ruëëc walɛ ca kä ka̱m kɔm. Kɛ kuäär mi la ti thi̱n run kä run la wal gak la ruac i̱ jɛn run kä run. Mi ci te kɛ gat mi ci bɛ raar today ɛ ca la ri gat ɛmɛ jɛ thok duëël ciɛ pa duay. Ɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ jɛ kä jɛn go̱r nä ma wɛy kɛ jɛ. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ gat gua̱a̱r. Puɔ̱ny ma wɛy näkɛ. Mi wi̱c ɛ wä nä ma wɛy ɛ biɛ nä. Jɛn puɔ̱nydɛ ba col nä kɛ gɔɔl ɣöö päl ɣöö i̱ ciɛ nyäl. Päl ɣöö ciɛ nyäl ba col kɛ gɔɔl ɣöö. Mun ni ɣöö jɛn ciɛ lia̱a̱ mi jiääk lia̱a̱ ma wɛy na jɛ. Na jɛ yɛn ɛma bo̱o̱r. Yɛn ɛma bo̱o̱r dhɔl na jɛ. Ci nɛ yɛ la̱r yɛ ciek ɛ ŋän nyandɛ ɔ ŋän yɛ cieŋ pa duec di nääc. Ɛn wur inan ɛ gua̱a̱l len. Na jɛ. Na jɛ ma wɛy mi wä yɛn ɛ wä nä. Kɛ go̱r business dun kɛ kuäärun in jɛ kɛ yɛ kä Jubɛ. Ŋot ɛ still ba kɔ wä col kɛ gaatkun. Bi nɛ yɛ col kɛ gaatkun. Ba col dhɔr cieŋ pa duay. Thilɛ rial mi ba yuɔr piny. Amäni yɛn cieŋ pa duay diaal ɛ kɔn te cäŋ. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Cuarɛ ma bo̱r käm yio̱w ti thilɛ duer mi ca duer rɛydiɛn ɛ ma wɛy. I̱ kɛ wee bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä rɔm kɛ kɛ. Bɛ kɛ kɛ guuk wee dɛ mi jäl kɛ jɛ. Ɛn lar kɛ ɛ niŋ tet. Niŋ tet tet bo̱r tɛkɛ rien mi cɛ lar mi naan. Tɛkɛ rien mi cɛ lar mi naan i̱ tekɛ wee nɛnɛ. I̱ yɛn nɛy tin kɔn i̱ te wanɛ mɛ. Nɛy tin bä kä yɛ kɛ gaat guurikun. Kä ji̱ ram mi jɔɔc kɛ gar gua̱n. Ɛ buar amäni cieŋ kɛn mi la doth puɔ̱nyda. Cuarɛ jɛ go̱r ɛ wee jɛn i̱ ba yɛ bä nyɔk kɛ juɔ̱c kä wal gak. Cumɛ gaat di nöi, gaat di nöi gɛ kä cumɛ kä li̱th. Ɛ niŋ tɛt tɛt bo̱r la puɔ̱ny cien dho̱o̱m mään jɔwni. Niŋ tɛt tɛt bo̱r puɔ̱ny cien dho̱o̱m mään jɔwni. Min thil good, thilɛ good character, thilɛ background mi gɔaa rɛy lɔkä. Gat mi la juɔ̱c ni gua̱a̱th mi̱eth la gɛɛr ɛ kuän kɛ kuän. Cɛ kac kä wur mi cɔal kɛ gat wec duel cɛ ɣä ba̱ny dɔɔr thär pään ni thimɛ cɛ lɛl. Cɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ cäŋ. Cɛ dɛ mi cɛ lɛl thi̱n. Cɛ wä kä Salva today. Mɛ pen ɛ cɔp cɛ ŋa pan ɛ ɣöö ca wä ŋa. Mɛ ci bol ɛ kulɛ lar jɛ ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱n mɛ nä gat nɔr gat nyiman Salva. Cu rɔ wä welcome dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor. Känɛ wä gua̱a̱r nan tɛ thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ wä jɛ ŋäc jɛ gɔaa mi cɛ wä wä Bor. Dee wä lath kä Blue House ɛn jiɛ ci ma Blue House ɛn gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ cuŋni bä. Gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n. Yɛn kɛ kä ŋäc kɛ jɛ gɔaa wä kɛn kɛ nɛy ti nööŋ kɛ kɛ tëët. But jɛn puɔ̱nyɛ ram ɛnan dee la kä Blue House in jiääk. Dee ciöl mandara ni la ɣöö jɛn dee bɛ käp raal ni mandara ni kä dee kuoth. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ rɔɔdɛ wä wil kä cɛ luny ni jɔw ɛn täämɛ. Riet dee lar ɛ bi nɛ luny kä köpɛ bi köpɛ bi nɛ ŋɛth. Ɛ jɛn dhɔr mi cɔal kɛ wal gak ɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ ji̱ kɛ bɛ nyɔk ɛ mi timɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ti bo̱r niŋ tet. Mi ci dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr nɛn ti. Dhɔr wun ti thuɔ̱k kɛ dhɔr a thuk duel na la duel thuk duel ji̱ kɛ diaal kɛ nɛy ti bum. Gaat kuekä kɛ nɛy ti bum ɛlɔ̱ŋ. Cumɛ gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat ji̱ ma ciɛ gaat ciɛ nyɛ biɛl ti na jiök kɛ na rɔ kärɔɔdun. Cɛ kä jiön nɛnɛ gaat i̱ thilɛ kɛ dɛy kä thilɛ kɛ mäc kä jɛn mi wɛ wä cop ɛn wä jɛn pa̱nykiɛn wä kɛ wä nyieeny kɛ yɛ. A bia ja ko̱r a bia röm kɛ jɛ. Ɛ min cɔal kɛ cɔal ɛ tay dɔɔr ɛ jɛn tay dɔɔr. Ji̱ ram mi thiec iŋä mɔ cɔal ɛ tay dɔɔr a tay dɔɔr ruac ɛ ciötdɛ mɔ niŋ tet. Jɛn ca bi ciötdɛ ni ciötdɛ tay dɔɔr ya mi ciötdɛ tay dɔɔr. Ɛ niŋ tet tik bo̱r. Niŋ tet tik bo̱r. Ciɛ jɛn. Cumɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nyɛ biɛl ti nä jiök kɛ na rɔɔdun. Cɛ wee bɛ jɛ ɣöö juɔc kɛ ji̱ gat go̱o̱r i̱ buar mi la te puɔ̱ny ni ciaŋ aŋa mi tekɛ tɛr kɛnɛ ŋa kä kɛn gaat in täämɛ. Cɛ lar bä ɣöö jɛn i̱ ca yɛ moc kɛ mäc mi wä dee kun wä thuɔ̱k ba yɛ guɔ̱r kɛ dɛy kɛ jɔkdun kä ti riet thilɛ kɛ dɛy. Mɛ juɔc kɛ kɛ wal mäc kä ji̱ di bamni mɛ la na̱k kɛ näk ji̱ gat ja̱a̱ni. Kä Kuoth ɛ dan ɛ cu nɛy ka̱m tëë diaal tëë kɔn ɛ ci ben. Nɛy ti 6000 tëë kɔn ɛ cu ben dhɔr mɛ cɔal kɛ Pajut mɛ cua kɛ guɔ̱r ɛ bo̱r cär kɛɛl. Dɔ̱ma i̱diɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn bɛ nɛy da̱ŋ wäl bɛ kɛ ruɔ̱p mi kulɛ bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn duaar diaal ɛ kɔn tin cuŋ tin ɣa̱l ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Bi nɛy kɛ tiɛm kɔn duaar naath kɔ̱kiɛn kɛ ŋäc nɛy ɛ gɔaa plan go̱rɛ jäŋä. Ciɛ jɛn. Ɣän jiɔɔni yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn anɔn mɛn mɛ latdɛ jɛ kä yɛ yɛn ti kɔn te kä waat ni kä ji̱n min cɔal kɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱ŋ gat gua̱a̱r ɛ ji̱ lar nɛmɛ. Ala dhɔr nani cɔal kɛ Walgak ɛ sub county kä Akobo. A jɛn gua̱a̱th nani rom kɔn ni di kɔn cɔal kɛ gaat kɔn ji̱ duël da̱ŋ diɔ̱k. Kɛnɛ dhɔr mi kɛnɛ dhɔr nani kualɛ cɔl i̱ kɛnɛ Taŋ Nyaŋ. Kä Jɔjɔ. Taŋ Nyaŋ kä Jɔjɔ. Bi jɔak kɛ liw tha̱a̱ŋdɛ la tɛk kä Ka̱y Kui̱ny, bi tha̱a̱ŋdɛ te kä Taŋ Nyaŋ, bi tha̱a̱ŋdɛ te kä Walgak kä kɔn ni di kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo. Mi cɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ bi nyɔk ɛmɔ kä mi raar bi cuɔl guɔ̱ɔ̱r. Muɔ̱ɔ̱c wä kac gat gua̱a̱r kä nyɛ jɔtɛn. Duundɛ ɣöö na ma wei. Ma wei puɔ̱tda na̱kɛ. Gat kuäkä ji̱ na̱kɛ. Aŋkɔl gua̱a̱r nɛn ŋä thi̱n ɔ. Ɛ ji̱ na̱kɛ. Ca jiöw thil pɛ bi ka̱m yio̱w tin kɔn ca cɔl ɛ kɛn gua̱a̱r mi thilɛ ji̱ duer. Ɛ ji̱ na̱kɛ gat yɔw. Mi wi̱i̱ wä li̱w ɛ bi li̱w ba ji̱ col ɛ gaat guuri. Mi wi̱i̱ wä li̱w ɛ bi li̱w ba ji̱ col ɛ gaat guuri. Ciɛ ji̱n däman nyier, ji̱n däman wuni. Kɛ ɣöö thilɛ duer mi ci dui̱r. Na̱kɛ ji̱ baŋ kɛ kac lɔɔrä. Na̱kɛ ji̱ baŋ kɛ ɣöö ba wee i̱ ba nɛy luɔ̱th. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn te kä Walgak. Kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔliɛn. Lakin ma bo̱o̱th tëëkɛ gaat, tëëkɛ gɔl. Mi wä wuni wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn an la duɔ̱ɔ̱p wuni an kɔn liŋ a gɔaa ka̱n in nääk kɛn. Mi wä wuni wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la duɔ̱ɔ̱p wuni ŋän nyɛ dämuɔɔr i̱ nyandɛ wä bä ri̱i̱k kɔt. Liŋä ni gɔaa an kɔn bä wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p män kɛ kɔ ci män a buɔrɛ bä caŋ bi nyan a kɛn. Bä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p ma buɔr, ma buɔr bä thiɛ kuay rɛy lɔkä mi naan. Mi wä wuni wä ciaar ba i̱ col a dhɔl, but bä män ma buɔr bä kɛ tim. Män ma buɔr bä kɛ tim ŋän nyandɛ wä puɔ̱nynɛ bä ben bä män ma buɔr go̱r. Bɛ thiɛ gɔl ama bo̱o̱th dhɔl rɛy lɔkä mi naan ciɛ kac. Bɛ thiɛ gɔl. So ŋän jɛn an lar yɛn ama wä yio̱w tin kɔn cakɛ bi yɔr piny, cäŋ tekɛ thi̱n cakɛ bi yɔr piny. Ma bo̱o̱r yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ma cu cakɛ bi yɔr piny. Mi ciarɛ jiɛ business kɛ pa̱ny gan lɔkä ti car. Ci nɛy kɛ bi yɔr piny ɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Kɛ thilɛ mi ca dui̱r ɛ kɛn. Ɛ riet mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ la ɣöö nɛnɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ruac kɛ kui̱ kä ɣöö jiök kɛ jɛ lueek gaat lɔkä ŋän cä gaat lɔkä bi nyɔk kɛ mi lueek kɛ ko̱mi ca lat ɛ gaat lɔkä ca nhɔk ŋän cia liŋ ni kä wäl. Ci wäl cɛ report kä cia lar ɛ gɔaa jiök gaat lɔkä ɣöö cia mäc kä cia kä naŋ. Mëëdan ci lɔcdä dee jiath. Cä dee ŋa̱cni ɣöö kɛn gaat lɔkä mi la̱t kɛ kɛn kui̱ kɛ jɛ kɛn. But cɛ bä jɔɔy ɛn tämɛ ɣöö gaat lɔkä tɛmɛ ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ. Gaat mani nyal ni kä Wuror, gaat mani nyal kä Nyirol County, gaat mani nyal kä Akobo. Ci rɔydä tɛth kɛ mi lät yɛn ɔ, kuɛ continue. Kɛn jiök ti̱ti̱ ca näkdan ca ŋi̱i̱c kɛ la. Kɛ kɛn tɛth thuɔ̱k kɛ kua̱r kɔn tin di̱t tëë kɔn dee go̱r kɛ kumɛ Junub. Gaat lɔkä, jɛn ca ŋi̱i̱c kɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn la duɔ̱r nɔŋ kɛ rɛydiɛn i̱ yɔɔ ba liɛp ba rɛydiɛn. Ɛn nɛmɛ cɔal i̱ ma bo̱o̱th ɣöl a jɛn ɛ nä wur mi cɔal kɛ jɛn ɛ nä tuut in di̱i̱t. Mëë la lar kɛ gua̱n i̱ cɛ i̱ cɛ lo̱cdä a la ma nyäl kuëth a jɛn ɛ näk jɛ. Näk jɛn ɛ ma bo̱o̱th ɣöl kä näk jɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ SSIM kɛnɛ CLA ciɛ kua cɔal SPLA kɛnɛ SSIM. A jɛn ɛ näk ni jɛ ɛ SPLA cɛ na la bä näk jɛ walɛ jɛn ɛ näk ni gaari a jɛn ɛ näk kɔam bäny piɛny kä jɛn ɛ näk ɛ wur mi cɔal kɛ kä jɛn ɛ näk ɛ lowri kä jɛn ɛ näk ɛ wur mi cɔal kɛ mɛ näk ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Mɛ näk ma nyɛl kueth. Ma nyɛl kueth ɛ cuɛ näk kɛ näk ɛ jiëk ɛ dan ɛ cua wi̱c ɛ pua̱t mi kän mɛ tuɔɔk. Run ɛ mɛ dan ɛ näk ni ma nyɛl kueth nyɛl ti cɔal kɛ nyɛl ciɛn da̱a̱ ti ŋa̱a̱ ɛ ti ruet kɛ diaal cuk kɛ li̱w. Jɛn nɛm puɔ̱nydɛ ɛmɛ bo̱r mëë dan näk na kɛ mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ lo SPLA. SPLA mëë cɛ na kulɛ bä nyɔk kɛ näk jɛ walɛ rɛy lɔɔkä mɛ. A jɛn ɛ kɔn ɛ lo mëë dan ɛ kuël ɛ thun na. A jɛn ɛ thun na dhɔm puɔ̱nydɛ SPLA mɛ. Cuɛ gaari cuɛ kɛ kuɔth kä cuɛ gaari cuɛ kɛ näk kɛ jɛ. Mun ni wä te kɔn kɛ history mi bɛy bɛy mi tɛkɛ raan mi ciek kɛ Mabor Dhɔl mi cɛ luny jɛ wä thi̱n. No̱o̱ŋ Kuoth ni jɛ kɛ baba nä Mabor ka dhɔl Mabor bi kɛ wä ji̱n bi li̱w rɛy lɔɔkä kä nɛ rial kä ba inä ja̱ŋ. Bi nɛ lɔw. Kä lia̱a̱du cɛ nan kɛ ji̱ tɛkɛ kɛ ji̱ mi wä wä kään ci lät ɛ gɔaa nɛmɛ. La guut ni na ji̱ wä na bi cop kä köpɛ köpɛ ku rɔ thi̱n la gar ŋa. Mi ci wä kucɛ guic tämɛ wi̱i̱ thi̱n la gar ŋa kä ji̱n ci rɔɔdu mat ja̱ŋ. Mi ji̱n wur jäŋ bi ri̱n wi̱c bo̱o̱r ci bi ri̱n wi̱c kä köpɛ. Ani mi ji̱n gat lɔɔkä luny jɔwä la lɔa ciek kɛ lɔw diaal kɔn inyuur la lɔw. Kɛ ɣöö lɔw tɛn itiɛ nyuur la lɔw nɔn tämɛ ti thil kumɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn. Lakin mi bi̱i̱ kɛ ciöt jäŋä ɛn köpɛ mëë danɛ ci ja̱a̱ŋ kɛ kuɔ mëë ci ja̱a̱ŋ kɛ bɛ waŋ kɛ rual gat ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ gat mörleni kɛ gat bär. Bi wä kään ni ji̱n ala wä ci tɔ̱ i̱ waŋ kɛ rual bi tɔ̱ i̱ ni ji̱n waŋ kɛ rual gat dhɔl. Ci na dee guut kä biɛ lar a gɔaa wä tekɛ wä nɛnɛ i̱ köpɛ bi cop thi̱n ci bi thi̱n kɛ ciök ku ciɛ bi cop thi̱n kɛ riey nhial. A rieydu bɛ nyuur wi̱nɛ kä köpɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci wä ja̱a̱ŋ. Lakin ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ni tin diaal kɔn te kɔɔr wä jɛn ma ɣän amɔ kä gaat cieŋ ja̱a̱ da̱k. Gaat cieŋ ja̱a̱ da̱k tëë kɔn dee ca Manyäl ca dap ɛ kɛn ci lɔ ni tëë kɔn cia tim kä nyin Manyäl kuɛth li̱th. Mi cia kä naŋ kä mäckiɛn ɛ kä kuɔ wä wiaa luɔrä kɛ mäc. Ciɛ kɛ ji̱n wä nyääl jiök dhɔɔl wiaa luɔrä kɛ wä luɔr kɛ mäc bɛ kä kɛn wuni. Ku mäc ka ɛ raar bi kä wä luɔr kɛ mäc. Wërɛ wä naŋ ɣɔk ti kɔn ci lar kɛ cä yi nɛn ci ruac ciɛ lar wä mi wɛ kään ciɛ kɛ nööŋ kɛ mäc ti tɔ. Bakɛ ɣɔɔkun kɛ thöökun bakɛ naŋ. Ciɛ lar i̱ gɔaa. Ku mäc wä bɛ kukɛ wä luɔrɛ wä naŋ kɛn thööŋ wɛni. Mɛ bɛ kään ca mac in jakä ci nööŋ kɛ bɛ kään ca duec imɔ kɛn ku mäc wä bɛ. Wërɛ. Lɔw mi da̱k kɛ jɛ walɛ ciɛ bi na bikɛ li̱w cikɛ näk wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ i̱ cia dɛɛt kɛ jɛ. Ciɛ kɛ ji̱n tik bo̱r inyuän inan la mi̱i̱th la cam ni riɔw. Na cikɛ näk Thɔr Gaŋ. Näk kɛ yɛn yɛn ama bo̱th dhɔl in kɔn i̱ ca moc kɛ guɔ̱r wa yɛn i̱ cɔk cɔk cieŋ inan wiak i̱ cɔl mäni ni wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ mi ca woc kuäärä ku yɛn i̱ jɛ bɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ ɛn kuäärun i̱ kääp yɛ ŋa. Cuarɛ ri̱i̱ŋ raar i̱ Puɔl Naŋ wa yiëë Puɔl Naŋ mi a woc ni wal mi te ni gua̱a̱m mi cieŋ ni jɛn thilɛ thi̱n. Ku yɛn i̱ jɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ kuäärä kääp yɛ yɛn dee ni South Sudan iŋa. Ca yɛ ɣöö mi duŋ tin mi jäl kɛ yɛ cu yɛn i̱ wee tɛɛ mi di̱t mi nɛn yɛn i̱. Cia dɛɛt kɛ puɔ̱ny Thɔr Gaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ ca yɛ lɛl di̱t kɛn ɛn Thɔr Gaŋ kɛnɛ Wutɔŋ. Ca yɛ lɛl di̱t kɛn kä party SPLM-IO ɛ duŋ ji̱ nɔ bin diaal. Ca yɛ lɛl di̱t kɛn kä gaari kualɛ gaŋ ni cieŋ kɛn jiök ni cɔl rɛy cam nä kɛn cam jiɛc di kulɛ ben ni go̱r kɛn ni go̱r ba gaat gua̱n ni kɛn gaat däman ni kɛn ba kɛ bä nä kä cuɔl kɛ dhɔriɛn dee rɔ liak rɛy lɔk kä kɛ naath bä. Mëë cuɔth yɛn dhɔr. Mëë cuɔth yɛn juac tëë kɔn ɛ cɛ lat ɛ dɔɔŋkun. Mëë näk yɛn dɔɔŋkun. A ba gaatkun tetkiɛn la ba bä ruɔ̱ny. Ŋa̱t ti ala ti cɔal kɛ dɔŋ pinyni. Dɔɔŋkun. Kua yɛ la dɔl ɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny kɛ wä jɛn ciakä kɔn ni kɛ 1991. Mëë ca col kɛn dun 1991 ɛ gaat kä gaat ja̱a̱ni. Kɛɛl kɛ yɛ. Aŋa dun mi dee rɔɔdɛ ku lia̱a̱n tämɛ dee jɛ lar ɛ wä cɛ lɔ wä cɛ kɛ lät kä mi gɔaa. Aŋa dun. Dee yɛn ŋɔaani kööl cäŋ mi nɛɛni kä ruac kɛ ma luɔmkun kä social media lar kɛ jɛ kɛn i̱ tekɛ ɣöö tɛkɛ i̱ tɛkɛ tɛk nɛy ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Aŋa mi näk naath mi gɛr yɛn in ka nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kɔr ja̱a̱n. Kä la bä yɛn bɛ dua̱cni na mac. Cɛ la too late kɛ yɛ. Akobo West ɛ sub county. Ciɛ jɛn cikɛ ka̱ny ni riɛ ga̱a̱c ri kɔn ɛn ti biɛ jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kän ca yɛ guilɛ kuäärɛ. Bi kuäärɛ bɛ ben kɛ wä caap ti kɔn go̱rkɛ jɛ wä jɛn pa̱nykiɛn ba kɛ moc kɛ mi cam kɛ. Ɛn mi wee wä ben kuäärɛ yɛn gaat diaal ni caap ti kɔn tin duɔl kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä thilɛ yɛ jɔk lo̱o̱ thilɛ ram mi a jɔɔdun bi yɛ luɔr. Cuarɛ baŋ lat. Cuarɛ baŋ lat. Cuarɛ baŋ lat ti diaal ti kɔn lat yɛn kɛ kɛ ti kän yɛ liɛŋ ni kɛ yɛn ŋa̱l diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ mi cɔal kɛ kɛ niŋ tëëdɛ nan cɔal kɛ ŋa̱t kɛ bɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Mëë leny na kɛ wuɔr yɛ lar history dɛ. Cieŋ a dan ɛ nyiny kɛ na kä köpɛ kän ko̱r a ŋa̱r rɛɛ. Mëë jiath kɛ yiër cɛ keer a wayɛ keer. Cuɛ rɔɔdɛ bar ala wä jɛn ka̱n mac ka̱n ani yɔ̱t. Jiön a wee jɛ wei. Cɛ rɔ bar cäŋ ani ka̱a̱k a thilɛ ka̱a̱k a niŋ tëëdɛ dan. Bɛ bä rol i̱ yɛ walɛ yɛn gaat wal gaat jiök i̱ yɛ nyieny ɛ gaat guurikun dee tɛr yɛn ko̱r ɛ kɛ kɛɛl wal mɛy. Yɛn ca bi kɔn ɛ ŋuɔt gua̱n an ta̱yɛ thi̱n mi̱erɛ ɛ kɔn cäŋ ni kuny. Ala ma cuc ɛmɛ ciɛ ma cuc mi naŋ ni yɛ gua̱a̱m ɛ gua̱a̱m ma cuc mi naŋ ni yɛ. Ci nɛy diaal cikɛ mi̱er mäni yɛn bä kuɛ a mi̱er. Yɛn ɣa̱li diaal kɔn na̱k kɛ ma cuc tuɔ̱ɔ̱k. Kɛnɛ jɛn jɔŋdɛ nya lɛwädan. Yɛn nɛy ti dee kuäärun wa tay dɔɔr, general wun dee wa tay dɔɔr, tay dɔɔr mi jäl. Dee yɛn wä te yɛn kɛ kuäär. Tay dɔɔr nan ŋa mi ŋäcɛ ŋa̱ckɛ jɛ ŋa kä Jinub. Ci gɔn wä dee ran li̱w kɛ ram mi tekɛ ciöt inɔ kä Bilpam. Gɔn wä dee li̱w kɛ ram mi tekɛ ciöt kä Bilpam a ci wuur ni gat jäŋä mi li̱w kɔɔrɛ dee ŋuan. Ciɛ ma yɛn mali cia ti ca ku duɔl i̱ yɛ gua̱a̱k kɛl. Go̱r yɛn ɛ bia bi li̱w ba ŋuan mi thilɛ mi thilɛ bi yɛ nyuɔth. Ɣɔn yɛn ji̱ wal gaat kɔn yɛ lar nɛmɛ. Thil yɛ tɛr gaat go̱o̱ri kun a cäŋ jäl kɛn dɛy mec ni bɛ jɔɔdun ŋuɔt yɛ thil ba yɛ joy. An kä ji̱ jun a yɛ lar nɛmɛ thil an ba päl. Bia thuuk bia thuuk bia thil a kuɛ̈ɛ̈ ca yɛ bi päl. Mi wä yɛn wä liŋ ni duɔ̱ɔ̱p ma cuɔy kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kuëë nya lɛ̈ɛ̈u a cia päl riɛwdun an a ca mi ca lät kä yɛ ca dhɔrun ca cua̱th. Mi cia päl jɛ wä ca dɔŋkun ca känä. Mi cia päl jɛ wä ca yɛ nä kɛ yɛn tɔ̱tɔ̱ tin kɔn i̱ cuŋ jɔw wurä mi nan tämɛ jɔw wurä mi niŋ tëëdɛ dan today kɛ yɛn tëë kän i̱ yɛn wal mec. Cäŋ cɛ yɛ jɛ bä wal mec bɛ dee yɛ nä bä. Ana dee bä jiök bia tëëdɛ ni ko̱rɛ ca ŋa̱a̱ŋ. Dee yɛn ɛ bɛ nhɔk li̱w yɛn ɛ walɛ kɛ ciöt ca ŋa̱a̱ŋni. A bia dhɔr bä moc kɛ kɛ mi jiääk la wä kɛ yɛn ji̱ köör kɛ gaat guurikun gaat muɔɔrikun tɛ kɛ yɛ kɛɛl. Dee yɛ li̱w kɛ ram mi tekɛ title mi jiɛ wään. Mi ca gɔ̱a̱r rɛy bä kuëëli. Mi cä wä ro̱l wä cɛ wandɛ bi raan kuak a tiɛɛd a ba tho̱o̱ŋni a tiɛɛd kɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ko̱ dee tho̱o̱ŋni töl ɛ kɛn. Puɔ̱nydɛ ram kɛɛl ɛnan puɔ̱nydɛ niŋ tiɛɛd ɛnan a wään. Mëë ci jɛ kɔr gat wec duel nɛ dan wä cɛ wä däk kɛ buɔth dɔɔr. Cuɛ gat wec duel cuɛ betray. Mëë cɛ wä betray cuɛ rɔɔdɛ bɛ cuɛ bä wä rɛy kä jɛn ku cuɛ jɛ kä yom inɛ Katum. Cuɛ lät kɛ puɔ̱th dan diɔ̱k cuɛ kɔk kɛ dukan dukan cuɛ kɔn 80,000. Mi ci na rɔɔdɛ lɔ näk kɛ jɛ lɔ miɛri nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛ gua̱a̱m mi la cup tay dɔɔr thi̱n bɛ kän cɛ bäny ŋuäl. Tëëkɛ gua̱a̱m mi la cup tay dɔɔr thi̱n bɛ kään ci na nyieeny kɛ jɛ kɛ duɔ̱män jɔwni. Ko̱ mi cɛ tekɛ ciek jɔkä mi cɛ dap gat ko̱ raan mi cɛ li̱w. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci ciek rɔ lɔ wä dɔɔr la tɛn ni cäŋ bɛ dap kɛɛl kɛ na ko̱ jɛn bɛ na dap kuay. Tëë thi̱n ɛn ɛmɔ mi cɛ ciek jɔkä cɛ bɛy la jier ni man thut ɛ mac kɛnɛ ŋa̱t kädɛ tay dɔɔr tëëkɛ background mi gɔam dee yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ kuäär ŋu. Ɛŋu cia ku thil mi tekɛ yɛn ɛmɛ? Kä ma cä jɛ naŋ thil kui̱ni mi lätdɛ kɔ jɛn kui̱ gɔ̱a̱r. Kui̱ni mi lätdɛ. Ruacɛ na kɛ lomum. Dee yɛn guɔ̱r ma cuc ma cuc to̱ŋ dee yɛn guɔ̱r yɛn gaat ji̱ mac. Dee yɛn ma cuc to̱ŋ dee yɛn guɔ̱r. So ŋän ba raar kɛ ɣöö laar a jɛ ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ kɛ nɛy ti ti kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti te nänä, especially nɛy ti kɔn ti cia gar puɔ̱t ni ma wee cia yɛn gar kuekä a li̱w. Mi yɛ wä ji̱ na̱k kɛ wun mi cal kɛ ma bo̱o̱th dhɔr ankɔl a ji̱ näk ɛ. A ji̱ na̱k kɛ kɔ ji̱n thilɛ ji̱ duer. Na̱k kɛ ji̱ kɛ ɣöö kɛ yɛn jak guäth köör kɛnɛ ɣöö ca yɛ ka̱m warɛgak ɛn walɛ. Nɛy ti da̱r rɔ tin ŋa̱ckɛ panuanikiɛn ŋa̱ckɛ gua̱a̱n te mac cuc thi̱n a mac cuc ŋa̱ckɛ gɔɔlu ŋa̱ckɛ jɛ mani gɔɔlu gaat Paduay. An ŋäc jɛ ɣöö thok duëël mi te din gaat Paduay cɛ bi la lat ni jɛ. Ŋäc jɛ ni gɔaa. Ŋäc jɛ ni gɔaa ɣöö gaat Paduay kɛ ŋa̱a̱n ni kä ji̱ maay. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö mi wee wä li̱w ma wee puɔ̱t ɛnan ɛ bɛ li̱w gar gua̱a̱r. Ciɛ jɛ mi naŋ ni̱n ɛ ken walay dɛ ŋuäc. Yio̱w ti kɔn cakɛ yor piny thil ram bikɛ yor piny ɛ yio̱w ti kɔn. Yɛn jak guäth diaal a thil ram mi yor kɛ piny. Kɛnɛ kä kä ma bo̱r mi jiök kɛnɛ ma kɛnɛ ma cuc. Ma wee mi nakä jɛ kɛnɛ a nakä na jɛ. Na jɛ. Ka dhɔl ma bo̱r mi go̱o̱r yɛn ni näkdɛ ɛn gat puɔ̱t ma wee na jɛ. Puɔ̱nydɛ min puɔ̱nydɛ na jɛ. Cia kɔn mɛ kɛ tɛr mi ci bi thuɔ̱ɔ̱. Bi kumɛ Jinub Sudan loc malä kä kɔn canɛ bi loc malä. Ba col kɛ run bädäk ɛma wei. Ci tɛt ɛ bi thuɔ̱ɔ̱ ba col kɛ run bädäk. Ti bi ruɔ̱n a bak kɛ raan, bi ruɔ̱n a bak kɛ raan kä yɛn i̱ ti da̱ŋ diɔ̱k ti ti kɔn na jɛ. Ba col kɛ run bädäk. An ca la̱r yɛ. A ɣöö gua̱l yɛn an ŋuɔ yɛn a wä na bia nyääk. Ba män ba pa̱nykun go̱r a dhɔl ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyan dɔk bä ciaar kɛ tuŋ mänkun. Bä ciaar kɛ tuŋ mänkun. Ca na dee bä ŋuɔ kuɔ̱t ni kɛ buɔth. Kua yɛn a dip lɔc kä wa̱a̱ thilɛ yɛ kuän bia kuan bä go̱r kä lɔw la wä dee yɛn na cia ɣɔɔkiɛn thuuk. Mɔ kɛ yɛn ɛ ri cuɔ̱m ɛŋu wä yɛn cu yɛn ɛn kuny kɛ pa yam jɛn gua̱a̱ la wä yɛn pɛy thi̱n. Ma bo̱th dhɔl ti kɛ tɛr kɛ ji̱ ma̱a̱ ti kɛ tɛr kɛ jak gueth. Tɛkɛ mi lotdi, mi lotdi ni jɛ kä jak gueth. Tɛkɛ mi lotdi ni jɛ kä jak gueth kɛ ɣöö jɛn ci kä cia raar cikɛ kaar jiaal. La jɛ yɛn bia wä pɛy kä kuny kɛ a payam. Mi kän mɛ tuɔɔk ni wal. Rɛy lɔkä mi naan ci ji̱ kärɔ̱ mɛ pɛy kärɔ̱. Ni cieny jɛ a wä ni cieny ɛ biɛl tɛɛr ram mi ci mɛ jiɛɛn bɛ raan wä pɛy. La pɛy kɛ ni gua̱n ŋual ɛ kumɛ. Bi ben ni kumɛ bɛ pɛy ɛ la kumɛ. Kumɛ la wɛ pɛy kɛ wä tɛɛ duer mi ca lɛ kä jɛ ɛ cap mi tɛɛ kɛ dunɛ mi ca ya̱r ɛ cap bɛ wä pɛy. Ciɛ kɛ duŋ mäcni tëë kɔn lat yɛn ɛ duŋ mi kɛ yɛn ɛ ri com. A kɛ yɛn ɛ ri com a yɛn kumɛ ci ma wä kɛ yɛn cueeri cia dol rɔɔdun. Kä mäc tëë kɔn dee yɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ today ni ɛn pa̱ny ca bi kɔn ca dee naŋ a kɛn mi ci raan ɛ dee ciɛ lar ɛ dee mëëdan dee la wa kuakiɛn cam. Ɛn ɛ tëë wal tëë kɔn ɛ cɔal i̱ kum mi thuɔ̱ɔ̱m mi gaŋ caapkɛ mi ci näk ni caapkɛ. Mi cɛ tekɛ duŋ kumɛ mi ca ya̱r a gatdun bi na wä luaak kä guur ba nyin guur wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kumɛ jɛn ɛ la la̱t kɛ mëëdan. Lakin nɛmɛ ciɛ kumɛ. Ɛ kuäär jiöör mëë jiök ɛ duɔl rɔ̱diɛn kɛɛl kɛ mɔlikiɛn rot muɔl kɛ rotdɛ rot jiök kɛ wi̱i̱dɛ. Lakin na jɛ ma wec puɔ̱t. Thilɛ yio̱w ti ba ka̱m yɛ mi ka̱n ɛ la̱r yɛ li̱m i̱ yɛn ɛ to̱ŋ ŋɔ̱ŋ. Pɛkɛ jɛ näk na jɛ gat puɔ̱n ma wec. Na jɛ. Thilɛ yio̱w ti ba ka̱m yɛ 1.5 million i̱ cia la̱t cia bi nɛn ɛ tɔk ca bi ka̱m yɛ. Ca bi ka̱m yɛ jak guäth. Kɔ thilɛ duel mi ci ma wec puɔ̱t ɛ la̱t. Thilɛ duel mi ci ma wec puɔ̱t ɛ la̱t. Mi dee col kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Lakin mi nɛ wä duun buathdun kuɛ̈rä lɛ duɔl ɣɔ̱k ɛ täämɛ kɛ wec ca yɛ nööŋ rɛy lɔɔkä ji̱ ma bo̱o̱th dhɔl bi rɔɔdɛ bi dul rɔɔdu kua. Kua di bi ba̱ny piny bikɛ ba̱ny piny kua di kɔn naŋ kɔl. La lar yɛ ji̱n i̱ ciaŋ. Bikɛ ba̱ny piny a lar ji̱n i̱ gɔaa. Ɛn ni mi tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci lat wan mec ki̱ni kɛ lat i̱ ji̱n. Wec gual di nɛy gɛɛkä mi naan ciɛ bä ŋa̱r ram mi ciek kɛ ji̱ ŋa̱r yɛn ɛ wäl nyääk. Ɛmɛ gula bitdɛ wäl nyääk la bitdɛ la ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ. La ŋa̱cni wä tɛmɛ te ni ɛn lɔcdɛ kuec jiɛ wä jɛn cɛ nhiɛn ni lɔcdɛ. Yɛn ɛ yo̱o̱ bä raar cäŋ i̱ ca ni jiɛ wä kumɛ ji̱ ni kumɛ ji̱ ni mɛ te wi̱ni. Ca ni jiɛ wä kumɛ ji̱ ni bi lɔw wiakɛ bia ku thuuc yɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn kui̱diɛn la̱t kualɛ go̱r ɣöö ba gaat tëë kɔn tekä gaat pa juɔ̱ɔ̱r ca kɛ col kɛn wal mɛy. Ca kɛ col kɛ tëëkun, ca kɛ col kɛ dɔɔŋkun, ca kɛ col kɛ gaatkun tëë kɔn ɛ war kɛ kɛn kɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ŋa̱t ini. Ca kɛ guärɛ kɛn. Cɛ thuɔ̱ɔ̱n ɔ ca gaat pa juɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn i̱ ca kɛ col ce̱t cɛ da̱a̱n. Gaat köpɛ tëë ca wä näk kä köpɛ ni kä gaat bär, gaat mɔrɔleni, gaat ja̱a̱ni ba kä kulɔ col ɛ lɔw. Ɛ jɛn i̱ ca kulɛ jɛn ɛ ma bo̱r i̱ wër ɛ wä col kɛ. Bi Kuoth wec lɔɔkä jɛ mec nhɔ gat dhɔl ɛ ma bo̱r. Mëë kulɛ ruac cieŋ ɛn an tekɛ wä nɛnɛ ŋän cä lia̱a̱ lɔɔkä go̱r. Nɛn thɔɔr mi ci jɛ piny ci rɔɔdɛ dee gɔaa. Tëëkɛ mi bän bä gan. Kä gaat ti kɔn yɛn puɔ̱ny thɔr mëëdan cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba näk kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ba näk. Ba gaat ku lɔ̱n ni jɔɔdɛ. Ɛŋu dee wä nhan ni thɔɔr mi ci tekɛ kuayɔ kä näk gaat ti cäŋ rɔ kɛn ka̱rä ni nɛn. Näk gaat lɔɔkä. Ɛn nɛy ti kɔn liak rɔ kɛ gaat ja̱a̱ni. Tɛkɛ bo̱o̱r ya jɔɔd yɛ tɛkɛ bar kɛ dhal tɛk jɔɔd mɔ ji̱n i̱ ji̱n wur mi cuɔmɔ. Ni rɔ liak kɛ gaat lɔɔkä. Ni ɛn gaat ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ci kuun no̱o̱ŋ ti jɔɔd ti jäl kɛɛl kɛ ji̱ cikɛ gaat lɔɔkä bä. Mi laari jɛ walɛ bi na nyieny nyieny kɛ na kɛ ŋa ci nyieny kɛ na kɛ gaat lɔɔkä. Bi ku di̱t ni duun thɔr kɛɛl. Mi bia ŋi̱n rɔ yɛn ji̱ guɔ̱ri bi ku di̱t ni duun thɔr kɛɛl bia community ku di ji̱ni. Kä gaat ti kɔn ɛ näk yɛn kɛ ɛn tin li̱w kɔɔri cikɛ gaat lɔɔkä. Mi cua yi kä ko̱r ji̱ wä na wiaa na la duth la la̱ny kɛ ji̱n jɔw mi ciɛŋ a ciɛk ɛmɛ nyin na kä wa̱a̱t ni dan cua yi naŋ cur wee yiɛn kä yuay. Ti kä wa̱a̱t ni. Mëë bar ni rɔɔdu ciec jɛn wä guiy jɛ mi wa rɛk wä käp yɔ ba inä. Kä gaat tëë kɔn dee ca nä tëë cu wä kɛc ni ma ci wen kä la̱a̱ŋ. Cu ma ci wen lɔcdɛ kulɛ wä jiath ko̱n na kä gaat lɔɔkä. Cu yɛn a bɛ raarɛ bi ku ruac kɛ ro̱l mi duŋ diet ji̱n gat dhɔl i̱ tek wä cia i̱ cia ɣa̱c wä juɔc tek ɣa̱c wä mi cia juɔc ni jɛn cäŋ i̱. Ciɛ wä ci gaat diet lɔcdiɛn wä jiath kɛ ni nɛn kɛ ni gaat piny. Ɛ raan diet rɔɔdu liak kɛ do̱ru. Kä diet wä lo̱o̱ lia̱a̱diɛn. Tëë kɔn dee ca nä cäŋ ɛ bikɛ luɔc jɔw. Tëë ca kun tëë ca juɔc kä ti ɛ cäŋ ɛ bikɛ luɔc jɔw. Aŋa näk kɛ ma ciɛ ji̱n. Ko̱ni jɛn ti diaal a kɔn in jɔc aŋa näk naath. Mëë cɛ ben ni dan ama ci wen känɛ ŋuɔ̱c yɛ kä wa̱a̱t. Mëë cɛ kuɔn cɛ jiɛl a kuɔn caap kä wal gak cuɛ wee wɛn ɛmɛ wɛn rɔ̱ nan tin. Cɛ ji̱ humanitarian jiɔ nyuɔrɛ. Ciɛ ji̱n ɛmɛ cu ben ni gat dhɔl ɛmɛ bo̱r. Cur kuɔn bɛ naŋ. Kuɔn gaan tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl gaat Akobo West cur yɛ bɛ pɛy. Kä ji̱n kɛ nɛɛkun ɛ ji̱n kɛ nɛɛkun yɛn ɛ ma cuc cur yɛ bɛ deth ɛ jɛn ɛ kul ɛ wä cam kä wa̱a̱t. Dee bi ruac ti dee lar jɛ te ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ lo̱w lia̱a̱ gaat lɔɔkä te lia̱a̱ gaat lɔɔkä mi lo̱w wi̱ni. Kä gaat lɔɔkä kualɛ köl rɔ kɛ ji̱ bi Kuoth ɛ kuŋun. Ci bi lɛ nä pek mi di̱i̱t ciekɛ mëë ci kua̱rkiɛn cikɛ nä mi jak lɔw kɛ ɣöö bi ka ɣa̱l ti dee yɛ duundu. Duŋ mi kään yɛn nä mëëdan ɛmɛ nyääl kueeth. Ci lɔw dee ŋuɔt jɔw. Ci car lɔkä dee ben ɛ car ɛmɛ mëë pay la dee di nä jiɔam liak riak ga̱a̱c rɔɔdɛ kɛ jɛ köl dee di nä. Mëë cɛ ŋäc ɛ wä jaa cum nä bi di nä tekɛ credit rɛy lɔkä cuɛ di nä wä wuoth kä ja̱a̱ŋ cua di nä campaign. Tɛ ti gɔl lät yɛn yɛn di lɔkä. Mëë cɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn ci gat mi gɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö in dhɔr la kap wän yɛn nhial kɛ tet mëë cɛ ben kuäärä. Cu tiɛɛl ɛ käp kɛ wur nɛn ɛ gua̱n ti̱i̱lä. Thil mɛ bä mëë lät kä raan gat ga̱a̱c ko̱n an thil mɛ bä lät kä raan rɛy tääk kä dämän ɛ karkɛ. Ni ɛn puɔ̱ny ga̱ŋ dee ben raar ji̱ rɛ tilɛ kɛ. Mëë cɛ ŋäc ɛ ɣöö ba lar ci di nä car naŋ rɛy lɔkä cuɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ cua di nä cua woc. Kä gabana ci dhɔr mi cal kɛ Jɔŋlei. Cuɛ di nä cuɛ wuɔth jɔ̱ɔ̱r. Ɛ car nan tekɛ jɛ buɔk buɔk tämɛ nɛn jɛ kɛt naath ro̱l ciɛ i̱ ba wee ci car cop rɛy lɔkä ciɛ car rɛy anaŋ ɛ di nä. Ko car cɛ cop rɛy lɔkä nɛdan. Cɛ cop ɛ nɛdan wee ni wi̱i̱ kiɛɛr ni kä köpɛ. Lot ni rɛy duɔ̱p bɛ ca lat ɛn tämɛ ɛ di nä tɛm mi cɛ bä lat go̱lä. Bia na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ŋa̱n te mɛt yɛn kɛ kɔn ɣa̱l cakɔ nen kɔn caap cakɔ nen kɔn gaat gɔ̱a̱rä cakɔ nen. Ci lɛm ŋuɔ̱t kä yɛ yɛn tin diaal kɔn ɛ kui̱ thäl pa yɛn diaal cia wee cuat. A cäŋ ɛ yɛn la bun in ruac bä kuɛɛr a kap ba kɛ lɛpdun ŋuɔ̱t is cil thilɛ mi. Thilɛ mi biɛ nɔ mi lɛ rɔ. So ŋän ba raar kɛn ti tɔt ti kɛn kɔn ɛ lar kɔn. Kä kɛn ɛ lar kɔn yɛn ji̱ a köp a wee tin kɔn ɛ cuay kɛ luth ɛ niŋ tet mi thiɔk kɔɔr. Niŋ tet ɛ nan in thiɔk kɔɔr. Niŋ tet tet bo̱r. Cuayɛ yɛ li̱th i̱ wiaa li̱ewɛ i̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ba yɛ ba tɛkɛ mäcdi ba no̱o̱ŋ yɛ. Ram mi lo̱k ji̱ kɛ mac ɛ no̱o̱ŋ ji̱ dɛy kɛn ɛ mäc di̱t wee nhɔk ji̱. Di̱t wee nhɔk ji̱. Ɛŋu ca gaatkun luäk kɛ kuänɔ? Ni ɛ gua̱a̱ bärɛ dan ɛ ci ku ben ɛ jɛ kä wal gak. Ma nhɔakɛ yɛ lɔ̱ŋ ɔ ŋuä ka̱n gaat ɛ moc kɛ kuänɔ gaat ɛ li̱wnɔ. Kuɛ cuɔ̱ŋ kuayɛ nɛn cia ku dɔr cuŋ yɛn kɛ ri̱n ni juɛt juɛt kɛ ŋa̱n ni. Tɛkɛ raan wun kɛl mɛ cä thurɛ dɛ naŋ mɛ nan i̱ yɔ ba puɔth yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal ti̱ti̱. Ba puɔth yɛn lä kä pec bia kak yɛ dɛ mɛ jɛl kɛ yɛ bia nɛn kä kɛn ɛ niŋ tet. Ci tharɛ puɔ̱r jɛl kɛ kak mi tharɛ puɔ̱r kä wa ba na joyɛ kɛn ɛ kumɛ mi tet inɔmɔ. Kumɛ jɛl ji̱ kɛ kak mi tharɛ puɔ̱r ba puɔth yɛn lä bia nɛn. Mi wa wä thok kä live tɛmɛ ba upload kä social media. Kä kɛn itin wa dee lɔw joyɛ kɛn. Hey. Okay. Ba bɛ lar i̱ ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä wee ca kɔŋ ŋa̱c wee min go̱r yɛn ɛ kä ɣɛ bo̱th. Kä yio̱w ti kɔn in thiee yɛn kɛ kä community pa duec di nɔ ca ɣä bä kam yɛ. Gar puɔ̱n ni ma wee. Mi wiaa wä nä na̱k jɛ. An mi wiaa wä nä the good thing wä mi näk jɛ mi yɔw gar kuekä. Ala wula mi näk jɛ today my uncle näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn bä nɛy ti kɔn na̱k kɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɛ rɛy lɔkä. Ɛ cäŋ bi kumɛ thäl bä luɔc ro̱l ja̱a̱ni ŋot i̱ thiet bi nɛy lɔ duɔth kɛl kɛ nɛy ti na̱k kɛ kɛ an bakɛ yɛn nä. Cɛ bi thuɔ̱ɔ̱n tɛrɛ. Bɛ leny ni duŋ gan ni mëë wal mäc ɛ lɔl alɛ gat rɛ̈th dhɔni ker. Mëë cuɛ dämaar i̱ bo̱o̱th cuɛ lɔn nä. Cuɛ lɔn nä wi̱c jäl. Dämaar i̱ bo̱o̱th mi lät kɛl kɛ man i̱ dhämɛ. Cuɛ lɔn nä. Bɛ leny ni duŋ bo̱o̱th duŋ ker rɛ̈th. Bɛ leny ni jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn näk yɛn a ɣä täämɛ ŋa̱ckɛ ni gɔalkun. Cia kä näk gaatkun kɔŋ ɛn ɛ cia kɛ bi naŋ Boor kä cia kɛ bi naŋ kä Warap. Cia kɛ bi naŋ Boor kä cia kɛ bi naŋ kä Warap. A na̱kɛ mi yɔw gat kuekä a na̱kɛ na̱a̱cɛ ma wee na̱a̱cɛ. Mi wä yɛn a wä na bianä. Bi gaan mani ben koc jɛn a kuäär wuni kä däman wuni. Kä jɛn cɛ dap kɛ wuni. A kuäär wuni a däman wuni kä jɛn cɛ dap kɛ wuni. Dhɔr cieŋ pa duec di na yan kä jɛ kɛ wuni a jɛn kualɛ cieŋ nhiam dɔaarɛ kɛn. An ŋäc yɛn kɛ bä yɛn ciɛ nyɛ biɛl diaal ŋäc yɛn a thuk duëël cieŋ pa duec a thuk duëël mi tëëdi. Ma buɔ̱r bɛ thiɔk kuay rɛy lɔɔkä. Kä puɔ̱nydɛ mɛ cɔal kɛ gar ŋa̱t kä nɛmɛ mɛ guic kɛ wäŋ kɛ mɛ. Dhɔr ɛnan cɔal kɛ wal gak bi thiɔk kuay a thi̱n a la̱r ji̱. Mi wee wä li̱w ma wee bi li̱w. Bi thiɔk kuay a ji̱n mɛ cɔal kɛ ma cocɛ yɛn ama bo̱r. Bia thiɔk kuay rɛy lɔɔkä. Jɛn a la̱r yɛn amɔ thilɛ yor yɔr kɛ piny. Yɛn ja gueth diaal gua̱a̱k guic yɛn a thi̱n ɔ thilɛ diaal mi yɔr kɛ piny mi kam kɛ ma bo̱r kɛnɛ ma wɛy. Thilɛ duer mi ci ma mi kam kɛ ma bo̱r kɛnɛ ma coc. Thilɛ duer mi ci ma wɛy puɔ̱t ɛ la̱t. Mi nakä jɛ kɛn a nakä pɛl jɛ nä na jɛ. Ɛ nɛy liŋ ɣöö canä. Na jɛ ma wec puɔ̱t. Bye. Jɛ ruac in bek kɛ ŋa̱t raar nɔmɔ. Cuarɛ jɛ pär wi̱i̱ ɣöö run benɛ banɛ tekɛ ŋa̱t kä banɛ tekɛ interview kɛ gatdan gɔaa nan. Gatdan gɔaa nan la cɔrɔ rɛ la nya wekɛ ba nɔŋ day bi run. Dee nɔŋ kɛ Wednesday in ca rial kä bat jɛn go̱rɛ jal go̱rɛ jiɛn tɛ guam go̱rɛ wä thi̱n. Kä ram kɛl mɛ ci baŋ a ti cikɛ jɛ kä Nuer.tv. Ɛn ɣöö ba ben thiec nya wekɛ mi nan la tekɛ ciek de mi nan la go̱r mi la go̱r wuni. Bɛ ba lar banɛ ba ruac dho̱l ɛmɛ cɛ ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ tɛmɛ thiec ni bäm buɔ̱m. Banɛ tin kɔn la latdɛ banɛ kɛ bɛ liŋ kä jɛ. An go̱r yɛ Nuer community ɣöö bia turn on tomorrow. Bia nɛy ben guiy. Kä bia gatdan bia ben support. Thank you so much. Ci lɔcdä cɛ tɛth a Kuoth mal a ku te kɛl yɛ. Buɔ̱ɔ̱dɛ kɛ mal. An jiɔn nɛy diaal kɔn ci wä duel Kuɔth happy Sabbath. Kuoth mal te kɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔthä. Bye for now.